Dobrodošli u 4. epizodu Minecraft preživljavanja. Ako vam se sviđa epizoda, obavezno stavite like i subscribe i uključite to zvonce da vam dolazi svaki dan video kad ga izbacim i to je to, mi sad idemo igrat. Znači evo nas tam gdje smo stali, ovdje su moji dijamanti, vidite ovo, 2 dijamanta, 2 irona, to je 64 irona sve ukupno, 59 redstone, 6 emeralda, 15 golda, 33 lapisa i ovaj tu napitak i to. Evo tu sat. Ali to nije ruda i znate zašto sam isključio zvuk na drugoj i trećoj epizodi? Bilo je prebučno. Pa sam zato morao isključiti zvuk. A sad možemo sa zvukom. Zašto sad nije bučno ništa. I bilo smo kopali u drugoj epizodi, u trećoj, pećinu tu moju koju sam našao. Idemo još tražiti u pećini. Evo, samo mi treba baklje. Dobro, ovdje dole imamo vodu. Pa ćemo sad naći mi kol i iskopati ga. I napraviti baklje da imamo. Pa se onda kad uzem taj kol, umrijet i evo ga kol. Pa ću onda umrijet. Pa onda dođem gore, napravim si 5 kila pikeksa i to je to. Evo tu gdje je kol. Gledamo bliže, da vidim se. Nadam se da niko neće doći s leđa da me bije. Eto kol. I ja padeš. Ma ne treba mi kopati, ja sam ovako tu stavim. I to je to, sad ja ovo tu kopam sve. Napokon gold. Ne gold, nego kol. Znači ljudi, ja čim čujem ono da se pali creeper, onda ja pobegnem malo od njega i sačuvam se. Sad ne znam ja koliko mi vi dobro čujete na mikrofonu, zato što se imam na mobitelu, nemam para za kompjuter. Ostavite subscribe da bismo dobili 500 subscribera, to je 100.000, i onda sa 100.000 počnem zarađivati, pa ćete vidjeti na kompjuteru kak igram. Ulažem ko Putin da neće ispalit rakete. Ali dobro. Pa dobro i ovak na mobitel igrat. Sad imam dovoljno, samo mogu napraviti baklje. Šta ovo? Rakete mogu napraviti. Kome još trebaju rakete? Tako, da se sve lijepo vidi. I da nemam mobova toliko u pećini. Tu imamo još kola, hoću si uzeti. A ne znam gdje ova voda vodi. Pa to je znam, ali neću ići s njome. Ja bih želio uzeti samo sebi ovaj kol i to je to. Znači sad je meni najpotrebniji kol. Još kola, pa to. Vidi još kola, koliko ovdje ima kola? Pa dobro, bolje da šutim, zato što neko nema na kolu. Koliko ovdje ima kola? Ja ne mogu vjerovat šta meni Minecraft daje. Kako ti se može ovakav svijet generirat? 5 kila kola. Ovdje imamo 5 ću napraviti. Kad sve lijepo napravim, to jest
to sve, te sve baklje kad stavimo, onda će to sve biti dobro. Evo, sad da sam baklju. Ovdje isto. Ovdje isto. Čuo sam to. O, me pogodi, ko da me snajpao čovjek u Fortnite. Ne, oprosti. Što oprosti, napadaj, ne bojim te se. Kako se pretvorio u kost kožu. A šta je puca? Ne znam šta će to znači. Kad je pucaš toliko. Daj pogodi pauka i onda neke pauk napadne. Pogodio je pauka, sad će napad pauk njega i onda će se oni boriti. Da pomognem na pauku. Hvala i hvala tebi. Sad ću mi ovdje osvijestiti. To te ja pitam, nema više mobova. I ovdje ćemo isto. Ja vidim već jednog skeletona koji će me sigurno osjetiti. Znao sam, zombi! Leteća glava zombi me napada, pa hvala! Znaš što ja sad ovdje svijetu? Pa nek sad oni gledaju šta će raditi. Još mi je tu došao. Buuu! Daj da napravim drveta i te. I kove da napravim. 64 baklje. To će biti jedan veliki plus. Znao sam. Ovo je mrtvac. Spasio zombijaka, kak to? Ok, idemo pokušaj broj 2. I znate zašto sam ja izbacio 3 videa u isti dan? Pa to je jedan bonus kao za što nisam snimao dugo. Pa onda da vi možete lijepo to pogledati to. Ček, koliko ono ja nisam snimao? 10, 9, pa tjedan ima sigurno. Ili više. Tjedan i par dana. Tu trebamo slijetiti. Vidite, već sam sve oslijetio skoro. Ovdje znaju oni ponekad doći. Otude. Vidimo što još možemo oslijetiti. Ovdje. Ovdje isto treba osvijetliti. I ovdje isto. Znači ne smijem da se Ja sam rekao. Što? Šta si ti? Au! To je zombi sa okopom. Ja mislio nešto drugo. Evo. 2.
2 armora jedva. Ne, sad ćemo vam mi tu osvijetliti. Op, pogodili su zombija. Sad će ga zombi. Aj pogodi ovog tu zombija. O, to, sad će napast ovog. Op. Sad će njima pobjeti. Tu. Okej. Šta se pali? Ček. A nemoj još ti. Pa ti koliko ih je na jednog čovjeka. Koji samo igra Minecraft. E sad nemam više, sad ću sve politi. Pogodi ovdje. Bravo. Sad ću vam je koliko sviđa. Ajde. I to je podao. Sada mi koliko ja bi koliko ne ide na jednog mene. Opalču vam sve odgovor. Vidi opet ovaj s armorom. Nema više strela. Bravo ja. To je ko da se Ukrajina i Rusija bore. Za ljude svoje. Bravo ja. Idemo sada spavat mi. A dobro, nešto sam osvijetlio. Znači evo da. Dosta sam bio ja u pećini. Pa dobro, skupio sam rudi. Uj, blokova. O, što? Neko mi napada se. Ko napada da ga ja sad rešetam. Tu sa mojim bogom. Koji sam istrošio. To. Bull mogu napraviti svojim košnjima. Kako? Si preživio, ću da te napadnem tvojim strijelama. Op. A ja na jedan. Koji gotov 1-1. Što je kartograf radi? Kaj ti daješ? Au. Dobro. Znači ovo je moje selo. Niče drugo. I oni koji su mobovi nemaju pravo da budu u mom selu. Ali čudovište naravno. Pogotovo oni. Da ja svoje selo pregranim sa zemljom. A ne, tračnije je puno blokova zemlje. Pa, zašto oni ne naprave Iron Golema? Kaj je ovdje? Zašto trupa? Kakva je to država bezobrazna? Vidite ovo kaj je uradilo imam selo. I kak će sad tu villageri stavati dok mobovi ih napadaju? Kakva je to država? Evo ništa, barem ću ja pomoć. Morat sve seljake okupit i da im kažem nešto važno. Evo ga. Sad ću ja tu stati na sredinu. Slušajte me, ja sam sad vaš novi predsjednik. Da, ja sam vaš novi gradonačelnik. I ja sada vladam vama. I niko vas ne smije dirat, čak ni država. Ja ću da se izborim za vas. Da bi nas napadali viteri, ti živi, ja bi vas obranio. Zašto ste vi vrijedni seljaci i to je to. Ja sad ovdje prije nego me neko snajpuo od skeletona.
pošto sam ja gradonačelnik novi, ja sad da renoviram ovu kuću. Gledaj sad ovo, svi. Eto, ja renovirao. Samo što imam malo manje prostora, nema veze. Da imamo šta gradonačelnik ima ovdje. Emeraldi. Dobro. Pa dobro, ja ću to njima uzeti za par dana. Zašto? Ja sam gradonačelnik. Ja ću biti predsjednik ovog. Kaj bi ja mogu sad uraditi ovdje da ja zaštitim svoje sela? Ne znam. Ili da ga sa bakljama ponovo zaokružim i to. Pa ne znam šta ću raditi za svoje selo. Treba ću nešto izmisliti. Evo tada idemo mi u moju kuću. Evo ga. Ja sad to vratimo. Da razmislim ja malo. Imamo tu dva. Pa ja sam dobar. To nećemo, to su sve vrijedne stvari. Sve vrijedno. Seljake da stavimo u čest. Ne znam. Ali ja znam da je samo ispod nas velika... Šta? Šta je sad to bilo? Ko je napao nas? Niko. Ili mi se pričinilo da nas napao. Zašto tako čudno zvuči? Malo si skinem HP-a. Ovdje ja sad tražim dijamant ovdje. Da, nije to oko nas, ta velika pećina, ali može doseći do nas. Vidite kolika pećina. Ajde ovdje da provjerim da li ima neki dijamant slučajno. Zašto se oni nalaze na -1? Pa bravo. Pa bravo. Poslije ćemo ga mi riješiti. Ali sad da vidimo ovdje da li ima dijamant. To mi spričamo da je dijamant. Kaj je ovdje? Slime umro. Dobro. Od kad to tu stoji? Zašto ja ću to sve maznut? Jesam ja to vidio? Pričinila mi se opet. Čekaj da ja ovdje shvatim sigurno. Da, pričinila mi se opet. I da imamo ovdje, da li neko ima? Ma ne znam ja koga tu ima. Ali dijamanta nema. Da, ovo sam nešto da je dijamant. Jao, zapao samog sebe. Zašto se neče? Dobro. Dobro, ja ću otići. Nemoj, molim te. Neću ja opet ići.
Okej, ovo to je potpuno. A što on zatvori vrat? Znači, gradonačelnik sad je sebi uzet platu. Sve ono to ne koriste. Tako da će ja njih prevariti sa njihovim novcem. Di si ti Fišar? Ne, farmer. Ne, Fišar. 15 riba. Jesi ti dobro? Možda sad tu prebijem. Hvala u kukusu. Što ti ne radiš? Idi nađi si posao. Pa, nemam nijak od sebe. Ja ću ovdje renovirat ovu to. Pa šta ovo niko ne radi ništa. Ja ću renovirat ovu tu farmu sad. Sad idem ja to renovirat lijepo. Kada spopnem. Gradonačelnik ne znam kada spopnem. Tak. Šta sam ja sad jelio? Naravno, da si napravim metalnu lopatu. Napravimo stikove. I sad možemo tek ići renovirati. I bravo, pada mrak, svaka čast. Se baš sad rodio. O, ovdje. Ajde, skoči, šta neće. Ne, nema uloženja u gradonačelniku u kuću. Ajde, pa hoću mi dati. Ništa, nećemo čekat sad da padne noć. Vidi ovdje kak glava, da ti puknem jednom. Sad mogu tek ispavat. Evo ga. Sad ćemo mi ovdje sad iskopat. Ovdje. Okej. Okej. Evo ga zemlje. Gdje je to farme? Evo sad trebamo ovo tu izmeštati. A dobro, sve ja znam kako se pravi ta zemlja. A sigurno i drugi koji gledaju ovo tu mene isto znaju. Evo ga. Vidite, ja sam popravio. Ovdje isto treba popraviti. To sad je dobro. Ovdje isto iskopamo, to ne treba da bude tu. To treba biti sve lijepo napravljeno. Za moje selo. A to što oni ne znaju da sam ja samo... Šta ti prislušaš? Kaj biješ tam, možda ti pogodim? I tam. Vozi. Samo to što ne znaju da... Ja sam gradonačelnik. I evo ga, napravljeno. I samo sebe zarobiti. Evo ga, tu životinju koju nećemo staviti jest ovca. Evo ovdje imamo balove.
sad ćemo i ovo tu sve pogledati. Ovdje imamo sloj. Šta još se ja sad mogu uzeti? Vidim da li oni... ovdje imaju krevet u ovoj kući. Ovdje se nema krevet u ovoj kući, tako da ću ja nju uzeti sebi. Ima... nema sirotnja. Znam šta će se primjestiti. Pošla teška sirotnja. Kažem di se to sad. Aman, nemoj da te bijem ovom lopatom. Radi. Evo, ćemo ovdje napraviti kuću mi. I on će tu biti. A sam se malo pomakni. Neću ti krast od države. I ja. Ok, to isto lijepo napraviti. To vidi ga kako crtka. Ok, imam ja vrata tu kod se. I točno tu staviti. Eto, ako se njemu sviđa, samo što nema krv, napravit ćemo sredi. Eto, nek tu bude kartograf. A šta si ti po zamiljanju? Later point. 26 čega, ne znam. Imam Emeralda. Daš mi patofone. Ne. Nema što mi ovaj tu daje. Ovaj tu mi daje... Dobro, ti šta daješ ništa. Aj ti dajem. Kakav ti kartograf. Vraćamo Emeralda, bre. Da ima ovih tu koji je vredan. Isto takav. Biži mi sa oču. Čekaj da vidim šta mi se nudi. Oprosti. Ali kao nam uje. Ovdje je zakopano blago, ajde. Dobro, dovođenja. I sad ja mogu ovo tu sebi napraviti. Sad ja moram tu staviti ove blokove. Nepotrebne. Ali će mi trebati ti blokovi jednog dana. Tako da nisu nepotrebni. Ček da si ja napravim ovako. Ček, ja ću to sebi tak napraviti. Ja ću napraviti ono. Dole je tu moja kuća. Znači... Kako bi ja to malo... Okej, da. To je sve. Onda ovako samo ravno, da vidim da li to dobro cilja. Znači da im sad koliko to treba. 1, 2, 3... Čekaj. 1, 2...